Fatalofa ma whawhero i atu Samoa. I lo wala whai mai le nei Taeao fōu i whanunga lelei. Manatu Samoa e, ala mai a tātou amata mea i le tua. Se whawhoiro na vi inga e te tau i a te ia. Ele leia na vivi atu le lii, ma ia whai pesenga i lo suafa le sirisiriese. Ia tau atu le Taeao lo walofa, ia tau atu fo i le polo wha maoni. La tātou te tāna. Le te malo whai, leo lo sa iri mai pēa ia i mātou e ala i lo walofa tu noa. Ai sidi foi na e lata mai o mātou tangata e ui ina tele na mātou leiloa. I tai o mātou usu atu i lau fio le nei Taeao fōu. Se mamori na mātou whaafitai ma le viinga e te tau i a te oe le tuae. O mātou wala au. I lingi mai o lo nganga pa ia i mātou. Mātou te langona ai lo whatasi mai. Papa ia yo mātou tangata e ale lo wanganga pa ia. Mana ne ai le mātou tāpo inga ma le loto whaafitai. Ai whaasiri nai pelo vi inga e leo noa. O mātou te talo atu lava e ala ia Yesu Kiriso lo mātou li ima le whaola. Amene. O le whaitawina a fionga pa ia le tua. O lo whaau au pēa le tusi whaitau o le neiva ia sā. Le tusi a e seta. A o le tusi whaitau o le nei Taeao o mailona matau po iwa. Whai upa mua e whangata le matau po sifuru lona whai upa mua. E tai e nao ni nai whai upu i whaitauina. E tai ala ai manatu. Whalenganga o le nei Taeao ma le nei asufou. Whawafonga ia fionga pa ia le tua e seta le matau po iwa. O le au whaitawina i nai whaiupu. O le masina e sifuru ma le lua, o le masina leo atara. O lo naso e sifuru ma le toru. Ao ina tau nuu ai le polo inga le tupu malana tu la fono. O le aso na whamoe moe ai. O e na ite ia sai uta la tau te manu malo ia i la tau. Peitai, ua liua, ma ua manu malo ai sai uta i e na ino ia te la tau. Na tu sia fo ia mareta kai o ia mea. Na ia vatua fo i tusi i sai uta uma o e o i tu malo uma o le tupo a sueru. Wa waso ia na mapu ai uta. Ie na ita ia i la tau. O le masina fo na li liu ai mo i la tau le whanoa noa i le oli oli. Ma le whawau le aso le lei. O na ia whaia i aso ma aso e whaia le tau saminga. Ma oli ai. Ma fe ave ai ai tu whaanga. Ma me alofa i e matitiva. Ia whamanuia mai le tua e le tātou whaitau ma whangalongo nisi o nā whionga pa ia. O le launga e le swafa le tua le tamā le alo ma le anganga pa ia. Mai upu sa whaitauina le matau po iwa. Ai o te fia whaongaina ni nai upu le whaupo luas fulu.
whaupelua sifutasi ma whaupelua sifuru ma le lua. E whapelo na whaitauina. Na tusia fo e maro te kai o ia mea. E avatu wai fo i tusi sa yuta uma na iai tu malo uma o le tupo asueru. Ona ia whaia le aso se furu ma le wha o le masino a tara. Malona aso e se furu ma le lima i tausanga uma. O wa aso ia na mapu wai sa yuta ie na ita ia i la tau. O le masino fo ina li liwina ai mo i la tau le whanua noa i le oli oli. Ne wha vau i le lelei. Ona ia whaia i aso e whai ma tausa minga. E oli ai, fe ave i ai tu whaanga, ma whai mea lofa i e mātisiwa. Manatu au tu ole, nei aso, nei unga ole nei vai aso sa, olo i ai pēr tusi whaita waso, au ane ngalo, let us not forget. Au ane ngalo, wa tofu sia tangata ma mea taua, a o ni mea lelei, ni mea e taua i le loto, o na teu fatu lea ma teu loto, ina ia vava ai ma mana tua pea lava. E whape nafo i tonu a inga, i lona tau atia e mlona ola tau mawhai, a wā o mea sina ia e tau na tu atu ma tu lima, a wā whanau whai mai. E whape nafo i atunu. E longa tupu ma tamali i alo lofa ma te toa. A le sa lo tonga foi o Samoa na maua le toto masaa. O le wha unu ua, ma ta vao solo. O wā o le tala o le mau. Na malele ai le tama ainga. Tupu matamali i o Samoa. Ina ua tangata valeina. Na ia tupu musu ai mawhai mai Samoa. Tau na ia o ngalo utoto e sao loto ai. E whapena vo i karesia maulotu. E sa ili po aina amata ina lea lotu, ma lea i kalesia. Ioane vidiamu, le EFKS, Ioane wasile le metisi. Ai waiai fo i Taeao i longa o le tale lelei. Ma ta niu fe ngai maleata fale uma utuangiangi mlai ola mga foanga. E whengata, wale ngate na vea ma Taeao au se pese. E mita ai ona tangata whātutua. Ale ase whailo ilo ia mea. I fōlinga o ni whetū pupula mata te tele e ta ui maluai ma teu whatu. E na ia manatua, ma manatua pea. E ofo i tangata Israelu. E le ngalo ia la tau le tau mawhatanga o le paseka e. E tō manatu ai leo ese mai ai kupito. E leo se ila o tangata. Au le talora latu manu malo. Whataua tau mawhatanga o whale apitanga o mea ia na fua mai le tua mlona alofa la veai. Ai ai le tau mawhatanga lea whatau wal tusi sa whaitauina. Ne tau mawhatanga e le i whatuina e le atua. E le i whautuina fo ia mose. A o le tau mawhatanga na whatuina e hamanu. Ma whaau au e marotikai. Le mea sa tau pule ma whai ai le vili a manu. Se iwa aipo le ase aso o se awanoa, se lao le lei, e whātau nuu ai le wha o matia o tangata sa utaa. Whasioti,
ma whaafanoina. So se tangata iuta i tonu Persia. Re iunga le tala pe na silafia. Ha manu mala na whau leanga. Ai na toi tau wa lana la au na whau. Manatu a manu o se me siri lea mo ia. Ai ta lofa o se wha noanga tele i tangata i utei auma. Leanga o lele wa i whale le matenga. Wata oto i whai to'o a inga i utei le toto masa. Wa i loa le asuasu afi. Whatama ia ai tangata i utei ma vetea o latu o loa. Ai mai se lava leo e wha mau whai longa ale tupu o Persia. Au le wheau mo mori leo le tusi a seta. E whai loa mai ai le alofa o le tua alofa na te le lafo a i ono tangata. Le tua lave ai e le ngata ia Israelu ai mo tangata uma. Le lofa o le tua fa mangalo malona lofa fa palpale tai nane ina fo vale ona tangata ma le tausi polo inga ina wol tupu ia pefea sa yel manatu e seta ma moreta kai o le awala le o le sasa ma le tale tua le tangata le tausi fe ngainga ina wa maso o le fasalanga ma le fa unguo o Israelu I Perelini ma Persia. Wo da so toi fo iai. Au tangata la ia na I tui le whatununga. Le fio. Finangaro le tue le whaia ese loto le anga sida le tue mele leima me sidi mo long tangata. Ana le usta ia. Manatu e seta. Le seta ma, le se tina, le se ainga. E whaafewhia na alu e ola yo. Ma ai atu, o lona tausonga, aore tangata e lofa ia te ia, e sidi lale nofo I. Pio nei whailo ilo ia sa langono, le manatu lilo nei tangata, iu taia e le I toi foi le tawhianga I Yerusalema. Peitai. O matua wha manino mai e le tusi a eset. O le atua e le tau I masui. Le atua e manu ma lolo na lofa sa ili. O le moni o le alofa. Ma le whaatau wai o le alofa. Na te le tu lafo ina I on tangata. Na whaia le atua le wawenga e ala ya eseta ma marote kai. Lave ina I uteia. Le alofa leo le tua. Na li liu ai matangi vale o le wha sausili. Manatu wha pito. Wha mawalunga. Ma le tau I masui. Ai avema matangi malu o le papai atu lo na file mu. E lui tauina I uteia, e ao mai te tau na toi fo I Yerusalema o lona whaasino manga. Luinga lea na tusia e marotika ai le tusi. Aua nei, tau mawhai, e suru lalo, ma whaalilo mea e ao, o na whaata waina. E ui ono le tau mawhatanga, maaso sa fuafua e aman. Ai na whao ngai maritikai, e whai maaso le oli o tangata Israel. Aisea, le anga e manatua pule ai le manatua whalaio. E le whaata whea foi I tai tawhi o lea wau. Mea moni ma le wha maoni. E le fefe fo I le lofa. Peo na tautino e seta.
a alua e oti ai. Ono si mea lo tau wha maite, ma tau tutongo ai tutono na neitus. O le fina ngalo le tua, e sa ili pea. Al tangata whatutua mana tangata kerisiano. Ilana savalinga, e le savalia nga i le laos, le langoto. Ai fia savalia e fia ngai me laoso. Ina ia fia ngai ai pea ma lui tau, ma tofo ina lo na whatutua moni. Awane ngalo, ia mana tua pea o le tala lea maroe te kai tangata iutaia. Ia avea maaso wha manatu ina awane ngalo. Le aso sifuru ma le whao masina atara ma le sifuru lima awane ngalo. Ia mana tua pea. Le aso na li liwa ia le tua le wha vavau. E avea ma oli mo tangata iutaia. Le aso na whaia ia le tua le vavenga. E li liwai. Le whanoa noa e whai maaso le oli. Awane ngalo aisea. Ia tupu i loto tangata le alofa i le tua. Ina ia toe fo i Yerusalema pei lava o lona finangalo. O le alofa leo le tua na liliu ina ele whanoa noa. No winga leo le manatu. Ia mana tua pea. Ia mana tua pea. Awane ngalo. Lena yaso na mapu isa yuta. Ie na ita ya ila tau ma whaila tau ma la tu fili. Awane ngalo. Ia whaile fia ma oli tangata uma. A ai ma whasoa me alofa. Ma ia vea o se ava noa. E whasoa tu ai mo tangata matitiva ma le tau aloa. Sa auto matitiva, ma auto fe meme ai, a wala whangia o tau ele tua, ma lawe ai a te o tau. O le awane ngalo, e pei e whaulinga mai o se vavao, e whailoa mai e le tu la fo ina ele tua lana whanau. Ia le avea le mamalu, ia le avea tofi o le tau aloa malepule e ngalo ai na whaile wha maoni ma le ngalo e ngalofa. Aia mana tua foi. So se tangata e whau leanga ma whau me leanga e lei uvale lava lona iunga. E uvale a lona iunga. Ma ia loa, o le wheau o le neitus, e whaata ua le alofa lawe ai ma le alofa pale o le tua. E ui na ai tui o na tangata, ai a maua pe loto maulalo, o le alofa ma le whamaoni. Samoa, e le leifu i pēr tatu asiasi ni awa onga tā ua ma ia e seta, malana tusi, se te maitai ele i fefe whai loa le mea moni ma le whamaoni. Tō fia ni tai o le tātou atu nuu, e ufi a manungase, ma omi whaniu ale, ni whale tonu, ai tua i nai nisi. Pe tō fia fo ini, ni apiri o lo iai le whamusinonga o nei amanta upu o le pulele uma. Ai pe tō fia fo ini matua e le whamaoni ni o latu tiu te whai. Nei apo, ma tausi le whanau i ola, i tu tono si o manga o le alofa, ma se ainga fia. Au ni ngalo, po le alava le lave, o le soifuanga o le tangata, malona pumowo,
o lo iai ai tutonu ma ai filo ai le alofa whamaoni o le tua. Le alofa lea ne le isolo muri ai Yesu sa tauro. Le sa tauro matanga. Ane ia sa vali lava. O lona wha moe na ia wha paleina wha tasi de tangata ma ia i le manuia e wha vavau. Au ni ngalo, ia mana tua pea, whetala Yesu, i au tau whaia ni mea ma wha manutunga ia tea. E pea whaulinga e tā oto wha tasi ni ngā ruenga wha ola le tua na whaonga ina ai. E seta ma marete kai. Ai va ai ma fa siu mate ringa ruenga fa ola lo tatu li. Samoa. Se toi fasiri hane. Po malu o tatu tua oi. Ma soi fua maola i tonu ainga i le lofa. O whanau. O Samoa lea mo a Taeao. Manuia lo walu whaiva i whiau mga ruenga o nei aso. Au nei ngalo. O alawa tatu fuafuanga o whea ala la ea ngā i ai. Tatu sa wawadi whatasi ma le tua e manuia. Tatu pese whatasi pese iwa sifuru ma le lua. Le tuolo mai tuta mai. Lau fio le tua soi fualava. Lau fio sa ele o leo i le po. A o iai sa moa ia na malolonga. Sa ngaluelo wanganga ma e ta iala i iala o fe au matiute. So se au unanga i o lava ia fianga o tangata. Ai whawhitai le tua wala whai mai sa moa si o matu atunu. Fonga mai Samoa lo ia tunu e mamao. Matu mafuta fatasi ni nei famu moi le Taeao. Ai famalo fa fitai le tua la pulelei. O matu mau mai nei Taeao matango fie.
Ua mātou ala whai mai au e tā pena I mātou ua wale aso. O le ola, o le mea lofa fo ai fua la ua fio, o lo wanganga o lo ola ai tangata. A le malosi o lau mea lofa fo ai fua, mangaluenga mamana o lau siri ese. E te saunia ma tā pena pea I le aso ma le aso e le whatuai. Whamalofa whitai le tua. I nei mātango fio le nei aso fau. Wo mātou nofo sauni fo I alo whiau mo tiute. Ina waiai mātou le mawhana whana o lau file mu. Whawhitai o lo manuia Samoa atoa. Samoa I sae ma Samoa I sifo ona tai mai lava iona ao. Se o lava le lao le tua o lo ou tangata. Whawhitai mo lo walofa ia Samoa. Malona sio manga iona ati nae. Whawhitai fo I mo ngā luenga le malo. Ina ua toi tu whatasia Samoa wa atoa Samoa wa tasi. Samoa le ainga o Samoa le uso. Whamalo whawhitai se tō whaua o le taitai ma le whainga malo. Se I toi lalanga ia tua oi ma ia so tanga ma whana. Malo whawhitai le tua o matu o maita wina le neiva ia susa. Awa ngā I Samoa iana whonutanga. Ma le whaua wina o le mawhana whana o Samoa o le ainga. Whawhitai mo taitai malanga mai I se sae. Mo wa ati li au na mawhana whana mawhutanga a Samoa atoa. Whawhitai le tua mo au whamunianga. O le mātou whawhitai mo Samoa. O lea fo I le nganga whawhitai ma le oli. A wana I o mātou uso atua oi. Nai motu o le Vasa Pasifika. Ma le lalolangi atoa. Ai maise o malo taupulenga o malo au fatasi. E la tau te puti ma mati mea le lei ai ma manui ai le lalolangi. Ai maise o atunu tau atiae. Tamai, o le mātou whawhitai siri lava ono Yesu Kiriso. E le ngata o le whao le tanga na saunia mo le lalolangi. A o ia wa vea maso tanga o le langi ma le lalolangi. Mawhana whana e alolofa e fia ma mao popo ai ainga. Ai maise o le mātou atu nunei. O mātou te talo le tua. Saunia I mātou nene yaso ma mātou whiau. Tu atu I mātou I whiau whai o le vai o sa. E le ngata I na mātou whamaea. Ai saunia ai mātou mo lo malama a Taeao. Wa Tapuaiga lau e kalesia ma o tangata. Manuia au nanga le tua mo le manuia lau tele. Ngā luenga e le mawhaina tuua. Wale manuia o tangata. Mātou te talo le tua o ai lava lo fia maua lau fesosoani ala whai mai le nei Taeao. Iai lo file mu. Mawhana ai o tangata. Whamanuia se o mātou atunu. Whamanuia Samoa atoa. Mātou te talo le tuai. Whamangalo I mātou. O ani o mātou se se mani o mātou ang sala le tua. Alofa ngia mai whamangalo I mātou I loa lofa wa lava matatoe. Mauai mātou le mawhana ya ngai whiau. O le nei aso mali ungo nei vai asusa. O a mātou te talo ia. O mea o lea o fia le mātou te talo I te sila fia le tua. E ono mea ai se manuia o Samoa. Ai maise o tangata. Mātou te talo ia whaia pelo o lava finangalo. Ai aua o mātou loto. Ia ilunga o Samoa. Ma le lalolangi atoa lo lava file mbu. Le manuia oile tua lo mātou tamai. Le alofo Yesu Kiriso lo mātou lii ma lo mātou faola. Ma le mafutanga mawhana maua pea ma lo nganga pa ia nei. Maso umai o le whawawau lava. Amen.